Cuando los clientes nos preguntan si tenemos experiencia, nosotros le demostramos en esta forma. Como ustedes pueden ver, los clientes ya metían la cabeza dentro del carro para ver si en realidad tenemos la experiencia suficiente. No con todas esas dudas, se quedaron a ver todo el proceso y ver nuestra capacidad que ellos le habían recomendado. Pese a ello, nosotros resolvimos los problemas, ya que este carro no trabajaba ni el vidrio deslizante ni la cortina. Le habían dicho que los motores estaban malos, pero en Sunroof Chara le dimos solución. Toda información es por WhatsApp.